قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Sadakallahul azim. Değerli dostlar, anımız bereketli olsun. Rabbim anımızı hakikati dile getirmeye birer vesile eylesin. O hakikatle bilinç oluşturmayı bizlere nasip eylesin ve o bilinç üzere sağlam topluluklar, sağlam bireyler oluşturmayı bizlere nasip eylesin. Malumunuz, az önce okuduğum ayet-i kerime Ra'd suresinin 11. ayetiydi. Birçoğunuzun yakından bildiği ayet-i kerime. Ne diyordu ayet? İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin. Bir topluluk kendi içinde olaylar ya da bir topluluğun bireyleri kendi içinde olanı değiştirmedikçe Allah o toplumun kaderini değiştirmez diyordu Allahu Teala. Bu Kur'an'da sosyolojik unsuru ele alan, Kur'an'da ya da sosyolojik değişim yasalarının ana temelini özetleyen Kur'an-ı Kerim'de sosyal toplumla alakalı ilkesel ayetlerin en başında gelir. Bu ayeti okuduğumuza göre bugünkü hutbemizin serlevhası, ana başlığı sorunlu topluluktan sorumlu topluluğa olacak değerli dostlar. Yani sorunlu topluluktan sorumlu topluluğa geçiş nasıl olur? Bunun temelleri nelerdir? Sorunlu toplumu nasıl analiz edebiliriz? Sorumlu topluma geçişin kuralları ve temel unsurları nelerdir? Yani toplumsal sorumluluğun temel alanları nelerdir? Toplumsal kaderimizi nasıl değiştirebiliriz? Bunun üzerinde durmaya çalışacağız ve bunu sesli bir şekilde analiz etmeye çalışacağız. Toplum bir arada yaşayan insan kümesine denilir. İnsan topluluğuna denilir. Elbette ki o bir arada yaşayan insan kümesini topluluk haline getiren sadece bedenlerin bir arada durması değildir. Akılların da bir arada olmasıdır ve birlikte aynı hedefi gütmektir. O yüzden bir sosyolojik toplumla alakalı bir sosyolojik tanım yaparsak aynı coğrafyayı, kültürleri ve değerleri paylaşan, aralarında sürekli ilişki olan, etkileşim ve iş bölümü bulunan insan topluluklarına toplulum denilir. Toplum denilir. İnsan topluluklarına toplum denilir. Toplumların kaderini belirleyen unsur sahip olduğu sorunların miktarı değil. Bu sorunlara karşı geliştirdikleri sorumluluk bilincidir değerli dostlar. O yüzden sosyolojik tarih bize göstermektedir ki sorunlu topluluklar her dönemde var olmuşlardır. Yani tarihin her döneminde sorunlu topluluklar mutlaka vardır. Ama o sorunların içerisinden çıkabilen topluluklar sorumluluk bilincine sahip olan topluluklardır. Yani sorun toplumsal olarak sizin krizlerinizin olması değil. Sorun krizlerinizi bir kader olarak görmeyip o krizlerinizin içerisinden çıkabilecek beceriye sahip olmanızdır. Ne diyordu az önce Ra'd suresinin 11. ayetinde? İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin. Allah bir topluluğu değiştirmez. Ne zaman ki o topluluk bireyleri kendi içinde olanı değiştirmezse, değiştirirse Allah o topluluğu değiştirir. Yani içinde bulunduğunuz durumu kaderiniz saymaz. Hep sorunları konuşmaz. Ben bu sorunların üzerinden nasıl gelebilirim? Bu sorunların üstesinden nasıl gelebilirim? Bunun üzerine yoğunlaşır. Sorumluluk bilinci elde ederseniz sorunlarınızın üstesinden gelmeye başlarsınız. Allah Resulü'nü örnek alalım değerli dostlar. Veya zikredelim. Resulullah vahyin kendisine gelişine kadar Mekke toplumu içerisinde iyi bir şahsiyetti, iyi bir insandı. Ama pasif bir şahsiyetti. Allahu alem, bu benim kendi şahsi okumamdır. Resulullah'ın Hira'ya gidişinin temel sebepleri, yani dağa gidişinin temel sebeplerinin başında içinde bulunduğu sorunlara karşı Resulullah'ın aslında oraya gidişi bir kaçıştı. Çünkü toplumun içerisindeki sıkıntılara şahit oluyor, onları gözüyle görüyor ama ona karşı nasıl bir mücadele başlatacağını ya da bunu nasıl önleyeceğini Resulullah bilmiyordu. Ma kunte tedrimel kitabe velel iman. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Ve vecedeke dallen feheda. Biz seni dalalet içerisinde bulup da hidayete erdirmedik mi? Buradaki dalaleti sadece itikadi anlamda sapma olarak ele almayın. Yolunu kaybetmişlik, içinde bulunduğu duruma karşı bir kaos yaşamadır. İçsel bir kaostur. İçinde bulunduğunuz durum sizi öyle bir hale getirir ki o hale çözüm bulamayışınız, o halin içerisinden çözüm oluşturamayışınız sizin içinizde bir kaos meydana getirir. Olabilir. Elbette ki. İdrak edemiyordu. Ama buna rağmen inneke le ala hulukin azim. Mükemmel bir ahlaka sahipti. Yani fıtri yapısını korumuş ama o fıtratın üzerine nasıl bir beceriyle, nasıl bir bilgiyle, nasıl bir stratejiyle, nasıl bir unsurla hareket edeceğini bilmiyordu Resulullah. Vahyin geldiği rehberlik noktası burası oldu değerli dostlar. Bu bağlamda içinde yaşadığımız çağın en yakıcı sorusu şudur. Toplumları çöküşe götüren şey sorunları mı yoksa sorumsuzlukları mı? Toplumları çöküşe götüren temel unsur sorunlar değil. Toplumun olduğu yerde sorun mutlaka olur. Birlikteliğin olduğu yerde sorun mutlaka olur. Bakın, toplumun en küçük hücresi olan ailede dahi sorunlar vardır. Toplumun en küçük dokusu olan ailede dahi sorunlar vardır. Mesele sorunların olması mı? Hayır. Mesele sorunlara karşı çözümleri ortaya koyamamaktır. Değerli dostlar, toplulukları bir dokuya çok rahat bir şekilde benzetebilirsiniz. Önemli olan dokuda hastalıkların meydana gelmesi değil, hastalık olduğu zaman iyileşmenin de olabilmesidir. Bir dokuda zaten hastalık oranı artık içinden çıkılmaz bir hale gelmişse o kanserdir. Yani hücrelerin birbirleriyle olan irtibatlarını koparmasıdır. Kendi başına artık, kendi başına yalnız kalarak çökmesidir. Çökmenin olduğu yerde toplumsal kıyametin oluşması artık engellenemez bir durumdadır. Tam da Kur'an'ın dediği gibi İzâ câe eceluhum, bir toplumun eceli geldiği zaman ne bir dakika ileri ne de bir dakika geri gider ayetin de tam ifade ettiği şey budur. Burada bireysel ecelden Allah bahsetmez. Burada bahsettiği şey toplumsal eceldir. Ecelle alakalı Kur'an'da 2 tane ayet vardır. O ikisi de bireylerin eceliyle alakalı değildir. Toplumların eceliyle alakalıdır. Sorunlu topluma sosyolojik bir bakış. Sosyoloji literatüründe sorunlu toplum çözülmenin yaygınlaştığı ve kolektif bilincin, yani kolektif aklın, bütüncül aklın çöktüğü toplum biçimini ifade eder. Bu tür toplumlarda bireyler kendilerini özne olarak görmezler. Kendilerini özne olarak görmedikleri için de bu sorunların üstesinden ben geleceğim bilincine sahip değillerdir. Bakın, geri kalmış topluluklar, düşünemeyen toplulukların bütüncül olarak temel inançları nedir bilir misiniz? Kaderci toplumdurlar bunlar. Tarihin en ilkel dönemlerinden, pagan inançlarından tutun da bugüne kadar gelen yanlış toplumsal inanç biçiminin ortak noktası kaderci inanç noktasıdır. Bu bizim kaderimizdir. Yani böyle olmamız bizim takdirimizdir. Başımıza gelen bunlar Allah tarafından alnımıza yazılmıştır. Kur'an'ın ilk reddettiği unsurlardan biri budur biliyor musunuz değerli dostlar? Toplumsal alanda, toplumsal yasalarda Kur'an'ın ilk reddettiği şey toplumların kaderi olayıdır. Allah herkesin iradesini kendi eline bırakmıştır ayetini getirerek bunu ifade ediyor. Az önce okuduğum Ra'd suresinin 11. ayeti bunun zaten ifadesidir. Değişebilirsiniz, dönüşebilirsiniz, iyileşebilirsiniz. Ama kendinizi kaderin akıntısına bıraktığınız zaman da zaman süreç sizi nereye götürürse onunla karşılaşırsınız. Ve bu topluluklarda toplumsal sorunların kaynağı devamlı dış faktörlere bağlanır. Dış güçler. Yok muydu arkadaşlar? Allah Resulü'nün döneminde de dış güçler vardı. Münafıklar işte dış güçlerdi. Müşrikler dış güçlerdi. Hatta Medine'de dış güçlerin en birinci unsuru Yahudilerdi. Resulullah onları adam yerine koydu. Medine vesikası denilen hakikaten tarihe örnek bir vesika düzenledi. Ama ihanet ettiler. Peki onların ihaneti Resulullah tarafından nasıl karşılandı? Ya dış güçler kaderimiz bu mudur dedi. Hayır, mücadele etti. İslam düşüncesinin bünyesini sağlamlaştırdı. Toplum yapısını sağlamlaştırdı. Karşılık verme refleksini güçlendirdi. Öyle güçlendirdi ki gerektiği zaman bu iş artık üzerinden çıkılmaz bir hale geldiyse o zaman onları Medine'den sürgün etti. Çıkardı. Bu kabilelerin hepsi Yahudi kabilelerdi. 3 tane ana büyük kabile vardı. Bunların hepsiyle Resulullah Medine vesikası düzenledi. Onları toplumun bir parçası olarak aldı. Ama Allah Resulü'nün bu toplumsal mutabakatına rağmen müşriklerin saldırıları karşısında bu inanç grupları ihanet edince Resulullah onlara bu karşılığı verdi. Dolayısıyla bu toplumda suçlayıcı zihin yapısı belirgindir. Nedir? Toplum siyaseti suçlar. Siyaset toplumu suçlar. Aile kurumu eğitimi suçlar. Eğitim sistemi gençliği suçlar. Bireyler kendi kaderini suçlar. Batsın bu dünya, bitsin bu dünya. Bizim kaderimiz budur. Yerde sürünüyoruz. Hayır değerli dostlar. Karanlığa küfredeceğinize Kur'an'ın getirdiği çözüm şudur. Kalk, karanlığı ortadan kaldıracak bir mum yak. Dış güçlerin varlığı her zaman olacaktır. Dış güçlerin bu saldırılarına karşı sen bünyeni güçlendirmeye çalış. Bu zihinsel yapının temel göstergesi zihinsel atalettir. Sorunlu topluluklar reaktiftir. Yani hareket üretmezler. Sorunlar ortaya çıktıktan sonra tepki verirler. Ancak önleyici mekanizmalar geliştirmezler. Böylece krizler büyür ve sorunlar derinleşir. Eğer bu sorunların üstesinden gelinmezse toplum belli bir aşamadan sonra o sorunların altında ezilir kalır. O sorunların altında ezilir kalır. Hasan-ı Basri'nin bununla alakalı harika bir ifadesi vardır değerli dostlar. Hasan-ı Basri der ki, akıllı topluluklar musibetleri ayak seslerinden tanır, bilir ve önlem alırlar. Ahmak topluluklar ise musibetler gelip geçtikten sonra önlem almaya çalışırlar. Sosyolojiye göre sorunlu toplulukların en belirgin özellikleri şunlardır değerli dostlar. 1. Bu toplumda güvensizlik kültürü hakimdir. 2. Kutuplaşma bu toplumda had safhadadır. Yani takım kutuplaşması vardır, cemaat kutuplaşması vardır, kulüp kutuplaşması vardır, ırk kutuplaşması vardır, vardır da vardır. Ahlaki çözülme bu topluluklarda had safhadadır. Toplumsal sermaye kaybı çok büyük oranlardadır. Bilgi kirliliği had safhadadır ve gelecek umudu bu topluluklarda tamamıyla fludur. Alın bugün üzerinden düşünün değerli dostlar. Kur'an bu zihinsel ve ahlaki çöküşü şöyle betimler. Allah bir topluma nimet verdiğinde onlar kendilerinde olanı değiştirmeyince kadar Allah da onların üzerindeki nimeti değiştirmez. Enfal suresinin 53. ayeti. Bu toplumu çökerten şeyin nimet yokluğu değil değerli dostlar. Bu toplumu çökerten şey nitelik kaybıdır. Kalite kaybı. Sayı değil. Bakın, sorunlu topluluklar sayılarla uğraşır. Ama sorumlu topluluklar sayılarla değil, nitelikle, kaliteyle uğraşır. Allah aşkına bakın, sadece buradan tutup sorgulayın ya. Şu an İslam ümmetinin geldiği durumu sorgulayın. Sayılara tapan bir topluluk haline geldik. Her şeyin kalitesini sayı üzerinden belirliyoruz. İbadetin kalitesini sayı üzerinden belirliyoruz. Ramazan ayında 20 rekat kılacaksınız efendim. İşte gece namazına kalktığın zaman şu kadar. Yahu kimse şuranın keyfinde değil, kederinde değil. Beni ayağa kaldıracak bir namaz peşinde değil. Beni ayağa kaldıracak bir ibadet peşinde değil. Beni insan kılacak bir durum peşinde değil. Nitelik budur değerli dostlar. Nitelik kaliteye yöneliktir. Nicelik ise sayıya yöneliktir. Kur'an sayı unsurunu, Kur'an sayı bağımlılığını Kur'an-ı Kerim'de çoğunluğa tapma krizi olarak ifade eder. Çoğunluğa tapma krizi. Sorunlu toplumluğa doğru bir dönüş modeli. Tarihsel ve sosyolojik örnekler. Sorunlu toplumdan sorunlu topluma geçişin 3 temel sac ayağı üzerinde duralım biraz da. 1. Zihinsel ayak. 2. Ahlaki ayak. 3. Kurumsal ayak. Zihinsel dönüşüm. Sorunlu toplumun ilk temel unsuru zihinsel dönüşümdür. Bakın, Kur'an bu zihinsel dönüşümü şöyle gerçekleştirmiştir. Önce kavramlarla algı yerini değiştirmiş. Önermelerle zihni değiştirmiş, model şahsiyetlerle kişiliği dönüştürmüş, kuşatıcı bakış açısıyla hayatın tümünü değiştirmeye çalışmıştır. O yüzden zihinsel dönüşümün birinci ayağı kavramlarda başlar değerli dostlar. Çünkü kavramlar sizin zihninizde bırakan imajlardır. Kavramlar sizin zihninizde oluşan imajlardır. Akıl bir şeyle alakalı bağ kurduğu zaman o imaj üzerinden bağ kurar. Basit bir örnek vereyim. Çocukluk dönemimizde ateşle karşılaşmadığımız zaman ateşin yakıcı olduğunu bilmeyiz. Ne zaman ki o çocukluk sürecinde elimiz sobanın o kızgın demirine çarpar veya üzerimize bir sıcak su döküldüğü zaman ateşin yakıcı olduğunu anlarız. Ve o artık zihnimizde bir imaj bırakır. Bundan sonra sıcağa hep o imaj üzerinden, ateşe hep o imaj üzerinden yaklaşırız. O yüzden kavramlar insanda imaj oluşturur değerli dostlar. Çok önemlidir. Zihinsel dönüşümün de ana unsuru kavramlar üzerinden başlar. Ve o kavramsal yapı sizi eleştirel akla, bilimsel gerçekliğe ve gerçeklik, hakikat duygusuna doğru yönlendirir. Birey toplumsal meselelerde seyirci değil, artık bundan sonra hayat içerisinde bir katılımcıdır. Kur'an akleden kalp vurgusunu da aynı dönüşümü işaret etmek için kullanır. Bilinçli, kavrayıcı ve sorgulayıcı akıl. Kur'an'da akleden kalp ifade edildiği zaman bilinçli akıl, kavrayıcı akıl ve sorgulayıcı akıl ifade edilir. Sorumlu toplum dogmatik değil, analitiktir. Dogmatik düşünmez. Nedir dogmatik düşünce? İşte efendim falan kes çok fazla hadis rivayet etti. Allah Resulü'nün yanında kaldığı süreç 19 ay. Peki bu niye fazla hadis rivayet etti? Resulullah ona dua etti. O da Resulullah ona dua ettiği için çok şey ezberledi. Bu dogmatiktir. Analitik ise Allah'ın yasaları üzerinden hareket etmektir. Bakın, Allah'ın yasalarını öğrendiğiniz zaman artık bir şeyin oluşumunda hissi olan nedir, gerçeklik olan nedir bunu birbirinden ayırt edebiliyorsunuz. Her şeyde bu böyledir. Bir tane örnek verdim bunu. Her şeyde böyledir. Bizi hakikate götüren hisler değil, bizi hakikate götüren gerçeklerdir değerli dostlar. Bizi hakikate götürecek olan şeyler dogmatik şeyler değildir. Bilgiye dayalı imani unsurlardır. Taklide değil, tahkike yaslanır. Birincisi zihinsel dönüşümdü. İkincisi ahlaki dönüşüm. Sadece zihinsel farkındalık yetmez. Toplumu ayakta tutan ahlaki sütunların güçlendirilmesi gerekir. Adalet, emanet, dürüstlük, merhamet gibi değerler toplumsal hayatın merkezine yerleşir. Sorumluluk burada iki boyutludur. Bireysel sorumluluk, toplumsal sorumluluk. Trafikte giderken trafik kurallarına riayet etmemiz toplumsal sorumluluktur. Çünkü içinde bulunduğunuz durumda bir tek ceza görecek, bir tek zarar görecek siz değilsiniz değerli dostlar. Evdesiniz, size zararlı olan bir şeyi tüketmeniz bireysel sorumluluğunuzdur. Sadece işin sonucu sizinle alakalıdır. Ama toplum içerisinde bir kuralı ihlal etmeniz bireysel değil, toplumsal sorumluluktur. O yüzden medeni toplulukların en belirgin özelliği nedir bilir misiniz? Medeni toplulukların en belirgin özelliği normlara bağlı kalmasıdır. Kurallara bağlı kalmasıdır. Çünkü kurallara bağlı kalmanız ayrıca başka bir insanın hayatıyla alakalı, başka bir insanın sorumluluğuyla alakalı, başka bir insanın hakkıyla alakalı bir unsurdur değerli dostlar. Ahlaki dönüşüm. Sadece zihinsel farkındalık yetmez. Toplumu ayakta tutan ahlaki sütunların güçlendirilmesi gerekir. Bunları ifade ettik. Kurumsal dönüşüm. Sorumlu toplum modeli güçlü kurumlara dayanır. Eğitim sistemi eleştirel düşünceyi üretir. Demokrasi katılımcılığı destekler. Hukuk sistemi adalet üretir. Ekonomi üretkenliğe teşvik eder. Kurumsal şeffaf ve hesap verilir olması toplumsal güvenin en önemli dayanaklarındandır. Bu üç dönüşüm alanı gerçekleştiğinde toplum sorun üretmekten çıkan bir toplum değil, sorunların üstesinden gelen bir topluma dönüşür. Kur'an toplumu kurumlar bütünlüğü olarak ele alır. Onların işleri kendi aralarında dayanışma ile ilgilidir. Ayeti dayanışma ile yürütülür. Ayeti aslında bunu ifade eder. Ölçüye ve tartıya riayet edin. Ayeti aslında bunu ifade eder. Bu ilke üretken ve hesap verilebilir bir toplum yapısı oluşturmayı bizlere anlatır. Bu şekilde hutbemiz akıp gidiyor değerli dostlar. Fazla bir zaman unsurunu aldık. Kur'an-ı Kerim'in ortaya koymak istediği şey sorunlu bir toplum değil, sorumlu bir toplumluktur değerli dostlar. O yüzden Kur'an sorunlu bir toplumdan bir topluluğu alıp sorumlu ödevlerini bilen, görevlerini bilen, becerilerine sahip çıkan, üretken bir toplum haline getirmeyi hedefler Kur'an. Ve bu çerçevede de hakikaten Kur'an ağzına kadar bu ilkelerle doludur. Yeter ki Kur'an'ı bir ilke kitabı olarak okuyalım. Yeter ki Kur'an'ı bir ahlak kitabı olarak okuyalım. Yeter ki Kur'an'ı bir akla rehberlik kitabı olarak okuyalım. Ve bugün içinde bulunduğumuz toplum açısından da değerli dostlar, hakikaten temel yaralarımızdır bunlar. Bakın trafiğe çıkın, bu temel yaranın var olduğunu görüyorsunuz. Ekonomiye bakın, bu temel yaranın var olduğunu görüyorsunuz. Toplumsal güvene bakın, bu temel yaranın var olduğunu görüyorsunuz. Eğitime bakın, bu temel yararın var olduğunu görüyorsunuz. O yüzden topyekün bir dirilmek için, şu üç alandaki gelişim şarttır değerli dostlar. Zihinsel dönüşüm, ahlaki dönüşüm ve kurumsal dönüşüm. Bunlar gerçekleşirse iyi durumda, kötü durumdan iyi duruma doğru geçeriz. Ama bunlar aynı kaldığı müddetçe, biz sadece inanç olarak dogmatik şeylere bağlı kaldığımız müddetçe gelişimin oluşması hayaldir ve hep içine doğru çökmeye başlayacağız. İçine doğru çöktükçe de kendi krizlerimiz derinleşecek. Krizlerimiz derinleştikçe de Kur'an'ın ifade ettiği gibi Cehennemi daha dünyada yaşama başlayacağız değerli dostlar. Rabbim içinde bulunduğumuz sıkıntıdan vahyin ortaya koyduğu aydınlık sırat-ı müstakimle aşmayı bizlere nasip eylesin. Aydınlık yolla, doğru yolla aşmayı bizlere nasip eylesin.